Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu de babu en. Kitabu de deftere dimmere nden kitabu salat. Hino yewta en fi julde bawo kitabu en deftere aranere nde yewti en fi labangal. Babu en fi wujubi salawatil khams. Dambugal aranangal e nder deftere dimmere nden hino yewta en fi waddagol de do julde ɗiɗo waɓutu farillaji joyi. As-salatu julde nden hiya akidu arkanul islam, ko nde ɗo woni ko ɓura tentinede tugal islam ɗen joyi ba'da shahadataini ɓawo seedeji ɗin ɗiɗi. Wa gad wudi'at gomɗinde waɗama ala akmali wujuhin e dow ko ɓuri timmude e bange ala akmali wujuhil ibada e dow ko ɓuri timmude e bangeji dewangal wa ahsaniha e ko ɓuri labede muɗum. Wagado tadammanat gomɗi kayre julde nden nde moɓidiri hadhihi salata. Wagado tadammanat gomɗi takkodiri moɓidiri hadhihi salata nde ɗo julde nde moɓidiri kathiran ko ɗuɗi min anwa'il ibada immorde noneji dewe min dhikrillahi immorde jantagol inde Allah hino e nder mayre wa tilawati e likitabihi e jangugol deftere makko nden wa qiyami bayna yadayillahi e daragol yeeso Allah wa ruku'in e waɗugol ruku wa sujudin e waɗugol sujudu wa du'a'in e waɗugol du'a wa tasbihun e subbu hinagol wa takbir e wi'ugol Allahu akbar. Ɗum ɗo fop kayre julde nden hinde moɓidiri hinde takkidiri. Wa hiya ko nde ɗo julde ra'sul ibadati woni horeji dewal albadaniya ɓandu yanke yangal. Kala dewal ko gollirte ɓandu ndu ko nde julde ɗo ɓuri mawnude. Walam takhul yaltali minha e mayre shari'atu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sariya nelaɗo shari'atu rasulun sariya nelaɗo min rusulillahi immorde nelaɓe Allah ɓen alayhi salatu wassalam. Kayre julde nden nde yaltali nde wi'imo. Wa gad faradaha Allahu gomɗi Allah subhanahu wa ta'ala farlinde ala nabiyyi do annabajo makko Muhammadun sallallahu alaihi wasallama khatama rusuli sakkitirde timminirde nelaɓe ɓen laylatal mi'raj jemma ka o ƴewnano fi sama'i ka sama bi khilafi sa'iri shara'i wondude e no lutodiri e dendanangal shari'aji hedditiɗɗin bi mana ko julde nden tu woni ko nelaɗo ƴewna ha dow ton shar'ina. Fadalla dhalika ɗum ɗo tindini ala azmatiha e dow teddugol mayre kayre julde nden mawnugol mayre wata akkadu e tentugol wujubiha waɗɗogol mayre wa makanatiha e place mayre on bi mana e valeur mayre on indallahi ka Allah. Wakati jaa gomɗe ari fi fadliha fi ɓural nde ɗo julde wa wujubiha e waɗɗagol nde ala ayani ahadisin e dow noneji hadiseje kasiratin ɗuɗuɗe wa fardiyatuha e farlegol mayre o ma'lumatun ko anda ɗum min dinil islam immorde dina islam on be daruratin sabu doro. Faman jahadaha kala yedduɗo nde ɗo julde faqad irtadda gomɗi o murti an dinil islam o wi'e dina islam. Yustataba ko yo tuubine fa in taba so tuubi alhamdu wa shukru lillahi wallahi so na ɗum utila ko yo o ware bi ijma'il muslimina e wondude fottanede julɓe ɓe wona wigol ko o madhabu ɗahi no wi ɗum o madhabu ɗahi no wi ko wopi ɗum ɗo. Wa salatu ko wiyete julde fil lughati ka lugha ka haala addu'a ko du'agol qala Allah ta'ala ala dali wa salli alayhim du'anoɓe no suratu tawbati aya 103 ay ud'u lahum du'anoɓe. Wa ma'anaha ma'ana julde nden fi shar'i ka sharia aqwalun ko konguɗi wa af'alin e golleli makhsusatun hertiɗi mufattatun udditirteɗi bit takbiri wigo Allahu akbar mukhattamatun firmirteɗi bit taslim sabu salmingol. Summiyat bi dhalika nde ɗo julde wi'ama julde listimaliha sabu timmugol mayre moftugol mayre ala du'a e dow du'a. Fal musalli julowon la yanfaku o serata an du'a in himo e du'a e ibadatun ɗum ko dewal aw sana'in ma ɗum mantugol Allah ɗum kadi ko dewal aw talabin ma ɗum ɗaɓɓugol yurmede Allah nden ɗum kadi ko dewal. Falidhalika ko sabu ɗum summiyat salatan nde wi'ira julde. Wagad furidat gomɗinde farlama laylatal isra'i jemma mo nelaɗo royra on naɓaka kammo qabla al hijrati ko adi fergol 5 salawatin julɗe joyi waɓutuji joyi fil yawmi wal layla e nder jemma e ñalorma bi mana e nder 24 heure on bi dukhuli awqatiha sabu natugol waɓutuji majje on ala kulli muslimin farlama e dow kala julɗo mukallafin hellifaɗo hino ɗo qala ta'ala Allah dali
inna solata ande no julde nden kanata nde laatiki alal mu'minina e dow gomɗinɓe ɓen kitaban ko nde fardande mawqutan waɗa waqutu ay mafrudan ko nde fardande fil awqati ka waqutuji allati ɗin bayyanaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inelaɗo Allah on ɓangini ɓe qawlihi sabu konngol maɓɓe wa bi fi'ilihi e sabu gollugol maɓɓe wa qala ta'ala Allah daali wa ma umiru ayle ɓe yimɓe heyamiraka illa ali abdullah sona ɓe rew Allah mukhlisina lahu ddin hunafa dina kanko newi ka wa yuqimu solata ɓe ñiiɓa e julde nden wa qala ta'ala Allah daali ka suratu baqara aya 53 wa aqimu solata ñiiɓe e julde nden fi mawadi'in Allah hino daali ɗum e nder nokkel kasiratin ɗuɗiɗi min kitabihil karim ka deftere makko teddunde wa qala ta'ala qul wi an li ibadiya jiyaɓen alladina ɓen amanu gomɗinɓe koni mi torkemi mi jeejiɓe yuqimu salayo ɓe wakkilo ɓe ñinna julde nden no aya suratu ibrahima aya 31 wa qala subhana Allah daali noko go fa subhanallahi laɓal wodani Allah hina tumsuna tumande niɓɓe ton wa hina tusbihuna e tumande weeto ton walawul hamdu kanko waɗani yettore nden fi samawati wal ardi ka leyɗele ɓe kammuli wa ashiyan e kikiɗe wa hina tuzhirun e sanga ko ɗum woni nde ñalloton ñalorma faman ata alayhi kala tottuɗo nde ɗo julde waɗata ha ka waɓutu mayre wa huwa balighu aqlin aray on ko timmuɗo haqqille sa nani marɓe haqqille ɓen no kontede ko juulowo waɓutu on ka hoore makko wajabat alayhi haray nde ɗo waɗɗanike mo illa haidan ɓe inni afwan faman ata alayhi kala tottuɗo nde ɗo kala arɗo e nde ɗo julde waɓata ha ko waɓutu mayre wa huwa ko woni on balighu aqlin ko timmuɗo haqqille faman ata alayhi ko hombo no woni ko arata e nde ɗo julde faman ata alayhi kala arɗo e nde ɗo julde totti nde waɓata ha ka waɓutu mayre wa huwa balighu aqlin haray on ɗon ko timmuɗo haqqille wajabat alayhi haray ko ɗum woni julde nden farlike e hoore makko illa haidan sona fiiliɗo woni fasaha e ɓe yi on ɗo yide ƴiƴam ɓesugo fala tajibu alayhi ma julde nden waɗɗaki hoore ɓeeɗo ɗiɗo tuma ɓe laaɓi kadi wala yaɓɓedi yani ha ɓe yoɓata julde nden ida taharata si tawi woni ɓe laaɓi ijma'an hino fottana wa man kana kala laatiɗo kadi zailul aqli ko bonuɗo haqqille komo haqqille mum iwi binawmin sabu ɗo ɗanagol awehoma in ma faɗɗegol wana hawi o caɓaleere no waɗɗi oɗo alqada yoɓugol julde nde hina yashu ko ɗum woni tumande o selli ma tumande o fini walla ta'ala ma tumande o ɗiwtilegoy waqimi solata ñiiɓu e ñiiɓin julde nden le zikri sabu andutugol fiyambe mana holli sa yejjiti haray ɗum ɗon amara fot ko tumande andutuɗa wa qala sallallahu alaihi wasallam man nama kana laniɗo an solatin ga e julde nde o wowi juulude aw nasiyaha ma o yejjitunde falyusalli ayo juulude ida dakara tumano o anditi fi mayre o ma tumande o yejjiti fi mayre o rawahu imam muslim wa yalzimu hino waɗɗi noon waliyu sahir waliyu paykun to sokun an ya'mura hunde o yamirta kum bisalati juulugol ida balagha si kun timmini 7 sinina duuɓi 7 si woni ɓiɗɗo ma on ma paykum ma kun timmini duuɓi 7 a yamiraymo juulugol kono a forsatamo a piyatamo wa in kanat hay si tawi woni kayre julde nde nde laatike la tajibu alayhi nde waɗɗaki mo kono o yamirta walakin siko woni liyahtamma biha ko fiyo himmir fi julde nde ɓe mana fiyo watto hakkille makko e julde nden wayatamarranna alayha bimana wayatamurna alayha bimana o tasko julde nden waliyaktubu lahu yo windammo waliyuhu waliyu makkon waliyuktaba lahu kan afwan e fiyo windanemo julde nden baraji julde fiyo windanemo kanko payko julkon kon wali makko yamirɗo mon alajira jodde ndin ida salla si o jugli nde o mami sabu huɓutugol qawluhu ta'ala dalol Allah man jaa bil hasanati kala adduɗo moƴƴere foti ko paykum foti ko mawɗo Allah ittintina alfala warayno waɗen mo ashru amthaliha moƴƴi 10 yer muɗum wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam e sabu makko ne laaɗo lamma rufi'at ilayhi imra'atun tumande sonnajo ɓantuno faade ne laaɗo sabiyan bobohum fa qala to ɓe maki ali hada hajjun o no mari hajju bimana no mari durwa hajjugol qala ne laaɗo maki nam o hajjay ko woni tun walaki ajurun hino wodan ma joddi baraji molnaɗi sa kippi ha o hajji
fa ya'lamuhu waliyuhu fa yu'allimuhu o andinimo waliyuhu waliyu makkon as-salata julde nden wa taharata e laaɓal ngal ha wonandemo fa yu'allimuhu koyo jannumo kanko pay kon waliyuhu waliyu makko koyo jannumo as-salata julde nden wa taharata e laaɓal ngal laha wonande dewal ngal wa yajibu no waɗi alal wali e dow waliyu on an yadriba sohira nde o piyata pay kon fi juule nden ida tahawana so tawi woni kum welsindike bi salata julde nden waqad balaha 10 sinina so tawi woni kum timmini duuɓi 10 li qawlihi sallah sallam saabu mako nelaɗo muru awladakum yamire ɓeɓe moɓe bi solati juulugol wa hum abuna 7 sinina hara ko ɓeɓe duuɓi 7 si ɓe jaɓali wata on piiɓe wata on forsuɓe kono wadribuhum piyeɓe tunno alayha e hoore julde nden li 10 ka duuɓi 10 so tawi ɓe salike juulugol wa farragu sendindiron baynahum hakkunde maɓɓe filmadaji ka waalorɗe ɓe mana hakkunde jiwoy ko e goro koye dekke tumɓe timmini duuɓi 10 haray sellataka ɓe waalo nokku gotun koye ɓe sendindire wona kadi wiigol ɓay oɗa timmini duuɓi 10 kono ɓay oɗa timminali haray ɓe wawi walade nokku gotun deke tun gotun kun timmini duuɓi 10 haray hande kadi fi koya timminali haray koye ɓe sendindire rawahu ahmad wa abu dawud at-tirmidhi wa ghayrihim wala juzu dagota ko ta'khiru salati nettingol julde nden an waqti aga e waqtu mayre on seede on qala allah ta'ala ladal inna salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta ay mafrudatan ko de farlande fi awqatin e waqtuji muayyanatin toddadi la yajuzu dagota ko ta'khiruha nettingol julde nden an ha e gaydi waqtuji do illa liman yuridu sona on falado jam'aha moɓindirgol julde nden waɗugol bi mana jamu ta'khir ma ba'daha moɓindirgol de wondude e nden julde iwtita e nde ɓawa mayre jamu ta'khirin ha ko jamu ta'khir ida kanat tawi woni laatike mimma yujma'u nden julde ko jeyande moɓindirtende par ce que naɗe fo jaɓata moɓindirgol ngol masalan subaka kayre nde tawtata fana yeesojo on nde tawtata subaka e geeƴe ɓawoje ɗe wa kana laatike wa kana harakati kanko neɗɗo o laatike mimman yubahu lahum ko jeyaɗo e ɓen daginanaɓe aljamu hawtidirgol ngol saabu wona wonɗo kadi hawtidirta islam on no haalani en ko hombo e hombo woni ko hawtidirta julde nden wa amma ta'khiru salati al-layl amma nettingol julde jemmare nden ila nahari ha ñalorma aw salati nahari ma nettingol julde ñalorma nden ila layli ha jemma awil fajiri ma nettingol julde subaka nden ila ma ba'da tulu shamsi ha ɓawo ka nangue gen fuɗi ɗum ɗo fala yajuzu dagota ko few bi halin min al ahwali hay gotel e alhaaliji ɗin laali janabatin wona wo saabu wonduɗo e janaba haray ko yotamo o juula wata o accu jemmare nden ha ñallal ngal naata o juulal wata o accu ñalormare nden kadi ha jemmon naata o juulare wala najasatin wona soɓe wala gayri dhalika wona koyna ɗum bal skuni yusalli ha o juula e nde kayre waɗu toon fi waqti ka waɗuru mayre ala hasbi haali e dow bange embere alhaali makko on so tawi ko o nawnuɗo o juula no o wawiri no siko o nangaɗo o juula no o wawiri no so tawi kadi ko holuɗo o juula no o wawiri no wa ba'dul juhali yoga e majjuɓe ɓe faama dina kadi yakunu gomɗihi no laato fi halati ilajin e nder alhaali ñawnagol fil mustashfa ka labtani ala saririn haray ɓe dow dankoye la yastati'u tawa ɓe wawata nuzulu jippagol min iwa ka dankoye juula aw la yastati'u ma ɓe wawata taghyiru thiyabihi waylutugol conci makko allati ɗin alayha ɗi e hoore muɗum ittugol e majji najasatun soɓe on joni noon aw laysa indahu ma hara ala takko makko kanko nawnu ɗon turabun bumbulaydi yatayammama bihi ndi o tamoto e mum aw la yajid ma heɓal man yunawiluhu iyahu mono jonnamo bumbulaydi ndin o tamo ma mono jonnamo ndiyan ɗan o salligo no ton e yoga e nawnay ɓe waalo ka labutaniji e majjuɓe ɓe faama diina saabu heɓugol maɓɓe gotel e koye ganto hoyɗo ma ko nande so tawi koye saabu majjere makko nden o sikka awa haray o hana juuludude ɗum ɗon ma o wata juuludude e wondude ɗum ɗon fa yuakhiru salata hande kadi o nettina julde nden an waqti aga e waqtu mayre on wa yaqulu inna asliha fima ba'da idha zala usalliha mi juuloyayde fima ba'du on say idha zala udur si ganto gon iwi tuma mi heɓi ko addanalan ndiyam mi juulay
tuma mi heɓi ko addanalam mi tamo mi juulay, tuma mi wawi ittude soɓe on ka darare maka wuddere maka kaftani mo mi ɓurni on sey mi juulay. awa wa hada khata'un azimun, ɗum ɗo ko dansere mawnuɗo, wa tadayyu'un li solati e yebugol julde nden e perdingol hoore mum, par ce que o anda so tawi woni o sella e nde nawnare makko ma so o sellata. konko habbi mo habbi yo ar ɓannanamo ndiyan ɗan o salligo, ma yo ar ɓannanamo ka o tamotoɗon, o anda on ɗon e malakal mawtu ko hombo e maɓɓe adutomo hewtude. donc ɗum ɗo ko golle majjirini yo on tigi juulu hasbi haalihi embere Allah haali makko on awqa'ahu ɗum ɗo liɓimo fihi, awqa'ahu fihi liɓimo e nder ɗum ɗo e nder nde faljere ɗo aljahal majjere, waadami so al e wasagol landagol jooma gande ɓen hino jooɗi hino inna kañum janga batti menen men janga. goɗɗo wiyata batti menen men janga, kala mo jangali musidɓe julɓe ara jangali ka makko. fal wajibu ko waɗɗi kon ala misli hada e sifa o neɗɗo ɗo mo heɓal ko ɓannana ɗum salligo, ma mo heɓal ko ɓannana ɗum tamo, ma tawɗo wata cippade ka dankun, ma tawɗo wata ittude soɓe on ka conci mum, an yusalli ko de o juulata ala hasbi haali e dow embere alhaali makkon fil waqtu ko wagutu hara o accali wagutu on feƴƴa. wattu juzi'uhu hara hino gaynanamo fes hino timma salatu julde makko nen fi hadil haala e oɗo alhaali kadi. walaw salla hay so tawi woni o juuli biduni tayammumin ko alda e tamamuye aw bi thiyabi najisati, ma o juuli wondude e soɓe, ma dama o mara feere o wawata hara himo yaafa par ce que qala allahu taala, Allah hino daali fattaqullaha mastata'tum, huule Allah e mbere ko wawɗon kon. goɗɗo wata hulde Allah ko wata kon. joni noon so tawi woni ɗa nawni ha a wata immade, ma ɗa nawni ha a wata ittude soɓe on ka conci, Allah no ɓurma andude ɓa kanko nawnima himo andi e mbere musendi ndi o waɗi ndin e hoorema. juulirno haray no dagi wota jooɗo ɗon e haamugol ko a andade sintata yomi accu ha ɗum ɗo, yomi accu ha ɗum ɗo. joni noon malakal mawti adito on haamo wonɗa haamude ɗon. en faami ka non hino jeeya eko wallitoto ɗin ɗon boneji e yebugol nde julde dankotoɓe nawnuɓe buyi no ton ko mapini ɓe kono nawnuɗo maɓɓe on ƴettira lekki e no ñamira ñiiɗi ɓamo andi ko ɗum ɗon sabibinta cellal. o wakkilo o hittina fino nawnuɗo makko on heɓira cellal aduna yankewal, o ronka mapade o hittina fino nawnuɗo makko on heɓira cellal lahara yankewal. ɗum haray wona na nawnoɓe gotum wondi e majjere, dankotoɓe hino ɓuuri wondude e ɗi majjireji. hatta walaw salla, ha so tawi woni hayso o juuli ila gayri l qibla, haranaka qibla o fewti, ma dama o wawata ma o anda ma haqqele makko ɗin no pii ella ala. ida kana so tawi woni o laati kala sati o wawata istiqbal qibla feetukol qibla, fa salatu hara julde makko no sahihatun no selli. ko ɗum kadi hande kadi ala. faman taraka solata, kala dow accuɗo julde tahawunan sabu welsindagol aw kaslan ma ɗum gaamelo min gayri jahadin, ko alda e yeddugol li wujubi ha waɗɗagol mayre on, haray mo hooli hoɗɗi himo jaɓi himo reconisi julde nden hino waɗɗimo kono jooɗo tun hande feƴƴiramo, kafara haray o yeddi ala sohi e dow ko selli kon min qawla yil ulama immorde konguɗi jomiraɓe gande ɓen. bal skoni huwa sawab, ko ɗum ɗo woni sawaba o alladi ɗum tadullu kono tindina alayhi e dow muɗum, ko tindini e dow muɗum al adillatu dalil on ka hadis, wono hadis bayna rajuli wa bayna al kufri, hakkude neɗɗo on e kefeero o, hakkude neɗɗo e keferankaako ngun tarku sola ko accugol julde nden. mo acci julde nden fa kafara haray o yeddi. rawahu muslim, ko filli hadis on koyma muslim wa gayrihi min al adilla imorde dalil. wa yanbaghi hino hanani al isha'atu, sakutugol an tariki ha gayi accuɗo nde ɗo julde, ɓe tarki ha saabu ko acci kon julde nden li yaftadaha fiyo o wirto, fiyo o hoyu sakutugol fi makko aybinamo hatta yusalli ha o juula. wala yanbaghi hana noon assalamu alayhi, salmingol mo few madama o jaɓal julde o innetake assalamu aleykum. wala ijabata da'wati, wona notagol noddanu makko ɗum ko weelaɗe o, sen nani mo defi ɗon itti ɗon sadaka, waɗi naggil sa'i goɗɗum, defidi goɗɗum e ñiiri, waɗi goɗɗum plat, waɗi zi, sellataka notoɗe noddandu makko ɗum ha o juula, hatta yatuba, ha o tuuba o juula, o yuqima salata o ñinna julde nde. le anna salata sabu julde nde umudu din, ko nde woni tugalal dina ka, ɗen andi suudu ndun si piliyewal ngal iwi ndu yanay. wayi al fariqatu, ko nden ɗo woni sendidirde, ko nde woni différence baynal muslimi wal kafiri, hakkunde julɗo e kefeero. famahama amal al abd, none wonu jiya ɗon golliri, none wonu jiya ɗon appliquiri min al amal immorde e golleji ɗin.
fa innahu no kanko la yanfa'uhu nafatamo ma dama mudi an lissalati ma dama ko yebuɗo julde nde noni wono appliqueri golleli dewe hedditiɗe ɗen ma dama imo yeebi julde nden haray ko applique ɗe dewe hedditiɗe ɗa nafatamo. yo Allah on dande nas'alullahu al-afiya. eɗen toro Allah ya afiya e ɓuttu e hoolare. eɗen toromo yo tabintin en e nder nde ɗo julde e nder dendanangal dena islam kan o newinana en.